Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahina mangkin, Buda Manis wuku Prangbaka, tanggal 18 Februari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, ngawit tigang rahinane lintang kantos tanggal 17 Februari, tim gabungan kantun mersihang sisan taru bingin sane runtuh ring Puri Kantor Ubud. Indike inucap kamargiang mawinan pabersihan sadurungnyane kapiambeng pangrauh sabeh deres. Tim gabungan saking BPBD Gianyar, PUPR Gianyar, Dinas Perhubungan, TNI Polri, sakewantu krama kantun mersihang sisan taru bingin sane runtuh. Petugas BPBD Kabupaten Gianyar sane kapanggih ring lapangan maosang, ring rahina ketiga, petugas BPBD Gianyar nglanturang antuk ngevakuasi taru bingin sane runtuh punika, kewantu piranti sane jangkep. Lianan punika, panglingsir Puri Ubud, Cokorda Gede Asmar Putra Sekwati maosang, taru bingin inucap sampun mayusa 250 warsa kantos 300 warsa. Anutin cerita saking leluhure, ritatkala nandur taru inucap malarapan antuk pamargin upacara, punika mawinan taru punika kasuciang tur ketah kanggen genah nunas don bingin ritatkala wenten plebon. Lianan punika, munggah ring taru inucap wenten pajenengan marupa kulkul, sane kasuarang ritatkala wenten upacara agama, sakadi pawiwahan miwah Ida Batara Tedun. Ida maosang, taru bingin inucap dados ikon Desa Ubud miwah Puri Ubud. Pinaka panglantur sane setata ngrawat taru kewanten, akahnyane sampun tepu, arahina sadurung runtuh nglintang angin baret sane ngawinang taru punika runtuh. Dengan kejadian yang kemarin, pohon beringin ini sudah berumur sekian tahun, hampir 300 tahun, dan sudah mulai, kalau kita bicara tua, sudah sangat tua, dan sudah saatnya lah, apa namanya, rebah lah, nggih. Dan kita tidak tahu karena kita sudah rawat, tapi ternyata di bawahnya ada sedikit lapuk ya. Tapi itu di dalam. Kemungkinan ini berakibat dari 2 hari yang lalu itu ada angin kencang dan seperti puting beliung yang menggulung pohon beringin, sehingga mungkin akarnya sudah mulai putus, dan baru kemarin itu rebah dua kali, yang satu ke selatan, yang satu ke utara. Dan syukur, yang biasanya jalan sangat padat, dan pada saat kejadian jam 4.30, kebetulan jalan sepi dan tidak ada korban jiwa yang mengalami dari, apa, akibat daripada tumbangnya pohon beringin. Antuk selanturnyane, Cokorda Gede Asmara Putra sapisanan Wakil Ketua DPRD Gianyar maosang, pacang ngamargiang rembug sareng sawatara tokoh Puri Ubud, wau nunas pamargi majeng para sulinggih. Gung Yuli, nguningayang. Pamiarsa, Klenteng Leng Guan Kiong sane kawangun ring genah eks Pelabuhan Buleleng, Duksi Udomas 73, pinaka silih tunggil genah pangubaktian Tri Dharma Pinitua tur ikonik ring Buleleng. Kantos mangkin, Klenteng Leng Guan Kiong kantun akeh karauhin olih krama Tionghoa utawi krama Buleleng. Klenteng puniki kawigunayang dados genah pangubaktian tiga ajaran, Taoisme, Buddha, Konghucu, sane rame karauhin ritatkala Imlek, kawangun olih komunitas Tionghoa ring sajeroning ngajiang Chen Fu Zhen Zhen. Klenteng puniki sampun nglintangin masan perang sane kaunggahang dados cihna karukunan budaya Tionghoa Bali. Klenteng inucap kawangun antuk swadaya olih masyarakat Tionghoa ring Buleleng, daweg warsa 1873, sane kabuktiang antuk papan nama kayu sane ngunggahang wilangan warsa punika. Ring klenteng puniki, dados genah utama palinggihan Yang Mulia Kongco Tan Hu Jin Jin. Raris ring tanggal 1 Juni 1905, Sekutu ngebom wewidangan Pelabuhan Buleleng, sakéwanten klenteng punika nénten keni torpedo, yadiastun gudang ring sampingnyané benyah. Raris klenteng kabecikang ring warsa 1970, rawi mangkin sampun kajangkepin ornamén merah emas, kolam teratai miwah mural. Klenteng inucap raris munggah dados objek wisata budaya ring Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV. Indik pikeling Imlek, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam, namo buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Saya atas nama pimpinan dan anggota DPRD Kabupaten Karangasem mengucapkan selamat Hari Raya Imlek bagi yang merayakan. Harmoni Imlek Nusantara. Semoga semangat kuda api membara membawa keharmonisan di kehidupan untuk mendapatkan kebahagiaan yang melimpah serta membawa energi baru untuk melangkah lebih maju. Gong Xi Fa Cai. Om Santi, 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 Om. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, nih. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijit lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rundungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengken beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaki je. Ngéngké sing nakonang panaki, awaké sing ketakonang. Jadi awaké besehat. Jadi awaké mesti Nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké beseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, panyiuan kramane ngrauhin klenteng genah pangubaktian Tridharma TITD Ling Guan Kiong ring Pelabuhan Buleleng. Kramane rauh antuk mikelingin Imlek saha ngaksiang sesolahan barongsai. Ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar karasayang meriah, suaran gamelan gong Bali sampun kasuarang daweg galasane ring tanggal 16 Februari, sinarengan ring pangrauh umat Tionghoa miwah krama Bali ring Kota Singaraja, antuk ngaturang bakti miwah matumbasan ajengan saha ngaksiang sesolahan barongsai. Daweg galasane, kramane sampun rauh antuk ngaturang bakti ring klenteng sane mayusa 153 warsa inucap. Ring warsane mangkin, kauningin ngranjing sio kuda api, sane kapracaya olih kramane sida ngicenin kasukertan galah pungkuran. Ketua TTID Ling Guan Kiong Singaraja, Wira Sanjaya maosang, krama sane ngaturang bakti akeh pisan. Selanturnyane, pamargi inucap pacang kaselehin malih mangda pungkuran sayan becik. Sekarang perayaan Imlek malam terakhir tahun ular. Ya, besok kita sudah memiliki tahun kuda api. Ya, jadi memasuki Imlek dua, berapa ya dia? 2577. Pada hari ini kita mencoba sembahyang bersama, dibagi tiga session. Ternyata begitu banyak umat yang sembahyang, tiga session, jadi per session kita jadikan dua kali persembahyangan. Dan terhadap hal tersebut juga tidak mencukupi, menjadi evaluasi bagi kami, karena per malam ini ya sudah hampir 720 orang yang sudah menghadiri persembahyangan dari pukul 4 sore tadi. Ring pikiling Imlek warsa 2577 punika, taler karauhin olih Wakil Bupati Buleleng Gede Supriyatna, sane sareng ngaturang bakti nunas kaslametan miwah kasukertan ring tahun kuda api. Yas Riuli, Bali TV. Indik jaja kranjang lais katumbas pembeli. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pangrauh Imlek katah taler kabaos Lunar New Year, nenten wantah kapikilingin olih umat Tionghoa ring Indonesia. Galah puniki taler anggen jalaran nyikiang pikayunan tur pangapti anyar, anutin seseleh tim liputan Bali TV, pernak-pernik Imlek lampion miwah jaja kranjang lais katumbas kramane. Manut Andi, warsane mangkin pernak-pernik Imlek sane kadol ring tokonipun sakadi lampion, lilin, altar para dewa, miwah jaja Imlek sakadi kue keranjang, mangkok, lapis miwah sane lianan, lais katumbas olih pembeli. sajeroning ngias toko, umah, kantor, kafe miwah sane lianan. Andi maosang, tatuek ring pemasangan lampion ritatkala Imlek, mangdane sida nyunarang kauripan umat Tionghoa, raris kue keranjang miwah jaja Imlek sane lianan, pinaka sarana ngrumaketang rasa manyama braya umat Tionghoa, sapisanan dados aturan majeng para dewa. Satu Imlek. Ya, sekarang semua pernak-pernik itu untuk Imlek secara nasional dihias ya, baik bank-bank, baik showroom-showroom mobil, sepeda motor, terus kafe-kafe, resto-resto, hotel-hotel, itu apalagi perumah tangga. Semua yang punya altar leluhur, altar dewa-dewa pasti dia menghiasnya. Baik berupa lampion, pernak-pernik yang lainnya. Filosofi lampion itu seperti apa, Ko? Lampion itu kan penerangan ya. Menerangi kegelapan setiap tahun biar bisa hoki ya, ada gitu. Kalau kue-kue keranjang, kue baktau? Kalau kue keranjang kan untuk pelengkap keluarga. Matau teratai itu untuk persembahan para dewa-dewa atau leluhur-leluhur. Kalau kue keranjang berapa biasanya harganya, Ko? Ya, relatif tergantung, ada yang satu, ada yang isi empat, ada yang isi sembilan, itu masing-masing berbeda harganya. Bisa harapan, karena simbol kuda ini sebenarnya harus di segala bidang bisa sukses ya, karena apa, filosofinya 馬到成功, selalu sukses, jaya. Gitu. Andi ngaptiang, ring Imlek warsane mangkin, sida ngicenin kasukertan majeng umat Tionghoa ring Indonesia, pamekas ring Bali. Agus Diatmika miwah Dek Putra, Bali TV. Indik tim grebek banjar rauh ka Karangasem. Orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Nyepi warsa saka anyar 1948, tim grebek banjar sing main-main tanggal 15 Februari nyelehin kreativitas seka truna-truni sane makarya ogoh-ogoh ring Kabupaten Karangasem, inggih punika ring STT Jangga Mekar Banjar Adat Temega, Desa Adat Wangsean, Desa Wisma Kerta, Kecamatan Sidemen, saha STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka, Banjar Adat Dresta Sudarma Wates Tengah, Kecamatan Selat, Karangasem. Pamargi kaping patpat tim grebek banjar sing main-main antuk nyelehin kreativitas seka truna-truni sane makarya ogoh-ogoh kakawitin saking STT Jangga Mekar, magenah ring Banjar Adat Temega, Desa Adat Wangséan, Desa Wismakerta, Kecamatan Sidemen. Ketua STT Jangga Mekar, I Made Rama Wismawan maosang, ogoh-ogoh sané kakaryanin warsané mangkin mamurda Damar Kurung, sané nyeritayang indik Sunar, sané dados panuntun Sang Atma nuju Sunyaloka, sané sampun kakawitin daweg panguntat Januari, antuk masikian olih anggota STT, tur nénten nganggén undagi khusus, sané katarkayang nelasang prabéa kantos 12 yuta rupiah, sané rauh saking kas STT miwah donatur. Lakaran ogoh-ogoh nganggén besi miwah tiing, saha kertas koran, miwah plaster antuk mungkus kerangka. Ide ini terbentuk dari karena di zaman sekarang ya, kebanyakan orang-orang itu cuma mengejar yang viral-viral aja modelnya. Banyak, apa namanya, ego manusia yang masih terpaut di duniawi, sedangkan beliaunya sudah mungkin ada di alam di mana gitu. Maka datanglah ini beliau si Damar Kurung untuk menuntun para arwah yang paling istilahnya untuk menuju Sunyaloka. Selanturnyané, seséla kalanturang nuju STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka, Banjar Adat Dresta Sudarma, Wates Tengah, Karangasem, ogoh-ogoh sané kakaryanin mamurda Wayak Keruk, sané nyeritayang manusa mawatek kala, sané taler ngawigunayang bahan ramah lingkungan. Jadi, Wayak Keruk ini yaitu lontaran kata ketika pemuda mungkin, ya, jengkel. Ya, jengkel melihat teman yang suka nyuruh aja, yang suka melihat aja. Nah, itu mungkin pasti lontaran kata yang dikeluarkan pasti ini, "Klé, wayah keruk saja dalam itu, Bu." Ah, seperti itu. Lianan punika, ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh Wayak Keruk, wantah kamargiang ring rahina Saniscara miwah Redité, tambis 80% anggota STT-né rauh. Indik prabéannyané, kantos 30 yuta rupiah sané rauh saking kas STT, sumbangan krama banjar, saha donatur. Cara yang mengkoordinir yaitu memaksimalkan di hari Sabtu dan Minggu. Nah, karena kenapi? Karena pemuda-pemudi riki samian ring Denpasar, wénten kerja, wénten kuliah. Nah, jadi maksimalnya nika di hari Sabtu dan Minggu kita untuk progresnya full di kegiatan niki. Kalau target kita sih di awal Maret ya, ya diusahakan awal Maret sudah jadi. Majeng ring puniki, alit-alit puniki ring Wates Tengah, utamane puniki mangda puniki kawentenane mangda sida nglantur ring sajeroning kegiatan puniki, mangda menjaga kesatuan lan persatuan puniki ring Dresta Sudarma Wates Tengah, ten wenten puniki malih wenten napi duaning kegiatan puniki sangat positif mendukung kegiatan puniki, ten wenten sane napi wastane punika agar tidak keluar saking rel-rel puniki ring kegiatan puniki ring alit-alit duene puniki. Ring sajeroning nyokong parikrama sekaa truna sawilang banjar, Sing Main-Main Official antuk tagline tagar Lokal Support Lokal, ngamargiang grebek banjar, ring pamarginnyane mangkin, ngrauhin STT Jangga Mekar miwah STT Maha Yowana Sapta Putra, Putra Alengka. Grebek banjar ngunggahang tetuek pasikian saking Sing Main-Main sareng sawatara sponsor, saha ngibur krama STT sane makarya ogoh-ogoh. Rauh mangkin, anggota STT polih hiburan saking sesolahan penyanyi Bali, Bagus Wirata, antuk ngendingang sawatara lagu hitnyane. Kita sudah berada di Putra Alengka, Karangasem. Nah, seperti teman-teman lihat sendiri, sedang ada perform dari Bagus Wirata untuk keseruan di acara hari ini. Sampai jumpa di Grebek Banjar berikutnya, lokal support lokal, go up. Pokoknya Karangasem keren banget. Tetap jaga persatuan dan kesatuan dan jaga kesehatan sampai malam pengerupukan. Rahayu. Rai Swantara, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.